Den e último lunanan por a wak hopi kombersashonnan, hopi kehamentu tokante di kòntròl di preis di kanasta básiko i mi ta kere na su lugar tambe unda ku preisnan ta wòrdu publiká, pero tòg bo ta wak sierto supermerkadonan ta pone preisnan mas haltu. Den kuadro di esaki mi a hasi diferente preguntanan na Minister di Ekonomia pa e rapòrtnan di kòntròl kiko tur ta wòrdu kontrolá. I el a manda mi esaki, i mi a risibí esaki nèt promé ku reses di desèmber. I mi tin ku bisa, mi ke kompartí awe mainta un tiki di informashonnan di kiko a wòrdu kontrolá, kuantu a wòrdu kontrolá, etsetera. Mi por bisa na binti 21, por ehèmpel, den ful e aña, un total di 915 negoshi a wòrdu kontrolá, 93.626 produkto a wòrdu kontrolá. Tata tin 3602 infrakshon, ku ta bastante, mi ta kere, pasobra e ta un total gemiddeld promedio di 300 infrakshon pa luna. Ora nos kompará esaki ku e sifranan di 2022, lamentablemente nos tin awor aki, naturalmente, pasobra nos ta apenas den yanüari 2023, nos tin data te ku sèptèmber 2022. Sin embargo, asina mes ya tin 749 negoshi ku a wòrdu kontrolá, 69.584 produkto ku a wòrdu kontrolá i ta tin infrakshon 1558. Mirando ku na 2021 tabata tin 3602 infrakshon, nos por bisa trankilamente ku den 3 luna ei sigur e no ta yega e sifra mas, ku ta indiká ku e trabounan ku ta wòrdu hasi ta trabounan riguroso i ku mi ta kere negoshinan ta bezig ta get the point tambe ku e departamento en kuestion ta hasiendo e trabou, subiendo kaya tur dia, pasobra nos por wak ku e rapòrt aki ta mustra ku ta wòrdu moví tur dia, e ta bisa tambe kuantu bia pa luna, etsetera. E ta hopi detayá. Mi por bisa pueblo keda ku trankilidat ku e trabou ta bezig ta wòrdu hasí. Tambe mi kier bisa for di kinan na pueblo ku ora ku ta wak ku un supermerkado ta pone preisnan mas haltu ku ta stipulá den e kanasta básiko, por reportá esaki direktamente na lokual ta e Departamento di Ekonomia pa asina ei mesora nan manda e tim. Mi papia personalmente ku Minister Geoffrey Wever di esaki. Nan bisa laga e sa mesora, anto inmediatamente ta manda e tim pa asina bai kontrolá i infrakshonnan mesora ta wòrdu imponí riba negoshinan aki.